Isra Mi'raj. Entak ngon singoh teungku mantong dawa, malam pu Isra Mi'raj na. Cuman nyang jeuet keu masalah, na nyang peugah teujadi Isra Mi'raj Rabiul Awal. Peue buleuen Isra Mi'raj? Rabiul Awal. Meunyoe lôn malam nyoe lôn peugah bak droeneuh Isra Mi'raj teujadi Rabiul Awal, pasti droeneuh sepakat, Abiya ka sisat. Ka geubalek Isra Mi'raj, ka kon di buleuen Rajab. Tapi nyang meutuléh lagée nyan. Pendapat yang kuat, Isra dan Mi'raj itu terjadi dalam buleuen Rajab. Nyan sepakat ulama, tapi ada ulama yang mengikuti masalah kelahiran. Dai gobnyan na alasan droe geuh. Alhamdulillah, nibak malam nyoe geutanyoe ka padum-padum malam ka tatamong dalam buleuen, walaupun dia itu bukan bulan haram, tetapi kelebihan nyang na bak buleuen Syakban juga sangat luar biasa dibandingkan dengan bulan yang dihitung dengan bulan haram. Artinya, buleuen keuhormatan, buleuen Allah, neuboh nan deungon buleuen hareuem. Meunyoe Syakban kon, Syakban hana teumasok dalam bulan nyang pada bulan itu dilarang, ada beberapa larangan. Tetapi bulan Syakban nyoe bék geutanyoe tuwoe, Nabi ka lheueh neupeugah, alangkah sangat disayangkan kebanyakan daripada umatku dia melupakan, lalai dengan bulan Syakban. Dikarenakan mereka barusan madha fi Rajab. Geutanyoe ban lheueh talewati buleuen Rajab. Biasa dalam buleuen Rajab nyoe na persiapan geutanyoe. Karena ada mengandung peristiwa besar, ureuëng sibuk membicarakan tentang Isra dan Mi'raj. Selesainya Isra dan Mi'raj, geutanyoe melewati bulan Sya'ban dengan hal-hal yang biasa. Dikarenakan nyoe tanyoe hana tapeugah gob droe geutanyoe nyoe ka tabileueng uroe pajan trok puasa. Ha, sang-sang Sya'ban nyoe kan, peureuséh buleuen Sya'ban lagée buleuen Zulqa'dah. Buleuen Zulqa'dah adalah buleuen nyang pada buleuen nyan ureuëng hana geupeugah keugiatan peue. Geuboh nan Zulqa'dah keu buleuen Zulqa'dah, buleuen beurapet bahasa Aceh. Meunyoe nèk tanyoe geukheun buleuen Zulqa'dah nyan buleuen beurapet. Pakon geuboh nan buleuen beurapet? Tidak tanyong keupeue neuboh nan buleuen beurapet. Buleuen meucumpet geupeugah. Sehingga na ureuëng tuha nyang geupeuyö tujoe geuh bèk meunikah lam buleuen beurapet. Hai meunikah geuh. Padahai kon hai meunikah, han sép péng keu mak meugam. Bahaya ureuëng tuha teuh geupeuyö ureuëng, yo teuh. Ha, sabab ban lheueh uroe raya Syawal. Jadi mak meugam puasa, mak meugam uroe raya, uroe raya Syawal. Ikeue nyan mak meugam puasa, mak meugam haji dan ka uroe raya haji. Buleuen hana muho kini. Bak ureuëng Aceh geukheun buleuen beurapet. Biasa jih buleuen nyan meunyoe geutanyoe inoe gampông hai tanyoe biasa-biasa mantong, berbeda dengan orang Arab Mekah tempo dulu. Bulan Zulqa'dah adalah bulan wakaf. Meunyoe dalam kalangan ureuëng Mekah ataupun kalangan ureuëng Madinah, Arab Saudi lah. Ureuëng nyan jameun-jameun beureuji masa kekhalifahan ataupun masa-masa setelah pasca khalifah, masa raja-raja awai-awai, awai dilée, buleuen Zulqa'dah nyan adalah buleuen yang memang ureuëng Islam berlomba untuk mewakafkan hartanya. Peue nyang geuwakaf teuma, peue nyang mungkin geuwakaf. Termasuk sampai dengan hari ini ada bangunan besar, walaupun itu telah ditinggalkan, sudah tidak berfungsi, waduk besar yang ada di Mekah, hasil daripada sedekah, infak wa sadaqah, wakaf daripada istri Ummahatul Mukminin, peurumoh daripada Umar bin Abdul Aziz. Nyan waduk Meukah nyan seudeukah ureuëng inong Umar bin Abdul Aziz. Jadi di Meukah nyan ramé ureuëng inong nyang bekerja keras untuk agama. Setelah Siti Khadijah masih cukup banyak, antara lain nyan keuh peurumoh Umar bin Abdul Aziz dengan uang pribadi. Beliau orang kaya, ayah gobnyan saudagar, warisan nyang geukeubah lé ayah kepada gobnyan geusumbangkan semuanya untuk waduk penampungan air keu ureuëng jak haji. Nyang jeuet keu masalah, waduk kana, kulah kana, bahasa tanyoe ié tan. Jadi neubeudôh ureuëng Meukah nyoe na nyang wakaf tima, meunyoe bahasa tanyoe. Meunyoe jameun ureuëng kon tima geukheun, geuwakaf geureba. Geureba nyan peue? Kulét unta nyang geucop untuk angkot ié. Geuwakaf makanan, geuwakaf tempat tinggal kepada para jamaah haji. Karena yang mereka terima bukan tamu manusia, adalah ziyafillah, duyuf Allah, para tamu Allah, tamu Rasulullah datang u gampông geutanyoe. Jadi ureuëng nyan geubri keuhormatan. Ha, na nyang geuteubiet droe geuh dalam rumoh, geujok keu ureuëng jamaah haji dari mana-mana jamaah haji. Jadi buleuen Zulkaadah, Zulkaadah bahasa Arab, bahasa Aceh, Zulkaadah orang santai. Duduk, qaidun, duduk makna jih. Zul, orang istirahat. Kenapa mereka istirahat? Mereka cuma melihat mana yang belum cukup. Neuangkot ié dari buleuen Ramadan sampai buleuen Syawal, nyan ubena ié putôh gét jak kubah dalam waduk. Jadi nyang taneuk peugah, bagi orang yang kepingin berlomba mengumpulkan pahala akhirat, tidak ada istilah santai. Han sép. Tapeugah barangkapeue jeuet, han sép. Meuseu dalam buleuen Syakban lagée nyoe cit. Nyan tanyoe teungoh tapeusiap-siap droe keu buleuen Ramadan. Barangkapeue sibuk. Leubeh-leubeh ureuëng nyang baru-baru meutamah ngon. Nyoe han meurumpok peugah haba, han meurumpok duek bak keudè kupi. Ureuëng asai ka buleuen Syakban sibuk meunikah, nyan meuhana meuho teuju. Sabab geupeugah buleuen Syakban nyan buleuen göt nikah. Lheueh meunikah, mirah drabah. Susah. Nyan susah bak peugah, sebenarnya hana susah cit. Rasulullah neupeugah, alangkah disayangkan kebanyakan daripada golongan umatku, mereka melupakan Sya'ban. Tahukah geutanyoe, bulan Sya'ban adalah bulan luar biasa? Meunyoe geutanyoe tan istilahkan, banyak judul dalam bulan Sya'ban. Nyang ka biasa tanyoe deungoe, bulan Sya'ban adalah bulannya Rasulullah. Pakon bulan Sya'ban geuboh nan bulan Rasulullah? Karena Allah menurunkan ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sya'ban, bulan diperintahkan bersalawat secara serentak. Allah menilai keimanan hamba antara lain dengan nilai salawat. Makin banyak salawatmu, makin nampak imanmu. Makin bagus salawatmu, makin indah imanmu. Jadi, geutanyoe dalam buleuen Sya'ban nyoe geuyue peuleueh seulaweuet. Man meusti buleuen Sya'ban? Hana meusti. Tapi buleuen Sya'ban, buleuen Allah mengkhabarkan, neutreun Jibril neujak peutreun ayat nyang bahwa Sya'ban adalah bulan yang sangat neuagungkan oleh Allah, karena Allah memberi keselamatan dan anugerah terbanyak Allah Ta'ala curahkan kebanyakan kepada Nabi Muhammad dalam buleuen Sya'ban. Na lom. Putra lom, nyoe tanyoe taseumahyang menghadap Ka'bah. Geutanyoe jihat kiblat geutanyoe Ka'bah. "Fawalli wajhaka ila syatril masjidil haram," dan le ayat-ayat laén yang berbicara tentang kiblat mukmin dan mukminat, muslimin dan muslimat seluruh dunia adalah Ka'bah. Nyan pajan peurintah? Peurintah untuk menghadap Ka'bah pajan? Lam buleuen Sya'ban. Treun ayat "Fawalli wajhaka" dan ayat-ayat laén yang berkenaan dengan arah kiblat watée tanyoe taseumbahyang ataupun geutanyoe berdoa dan lain sebagainya, duduk, yang duduk itu diberikan fahla oleh Allah, arah mana yang mesti kita hadap? Adalah arah kiblat. Nabi geutanyoe lheueh selesai Isra dan Mi'raj, Nabi ka neuseumbahyang neuhadap u Palestin leubeh kurang. Nyoe takheun leubeh kurang sabab hana nyang beurani mencatat tanggal pasti. Na soe teumuléh nyan. Teutapi ureuëng teuingat neuh, teuingat neuh masa. Ha, hai meunoe. Nyan kon ureuëng jameun tau, tingkat nek-nek tanyoe meunan. Lôn pribadi, watée lôn tanyong bak Abu Syik lôn, Allahummaghfir lahu warhamhu, pajan lahé lôn. Ka ngieng ju bak lhue rumoh. Geuyue ngieng bak lhue rumoh Aceh. Lôn jak lôn baca baru jih, di mantong na rumoh manyang, rumoh Aceh. Meutuléh nan ngon. Hai ureuëng jameun, ureuëng jameun ka na putra malo geuh, nyang geutanda-tanda umpang padé. Nah, seumacam putra nan nyang ata geupewarna-pewarna tika ureuëng awai. Nyan segala sesuatu tanggal bersejarah dalam udeb keluarga ataupun putra nyang peureulée neupeugét, nyan bak lhue rumoh meutuléh mandum. Mandum rumoh Aceh ureuëng jameun nyan bak lhue jih nyan na tulisan. Na nyang warna kuneng cét, na nyang warna mirah, na warna ijo. Ilôn meutuléh inan, meutuléh tanggai lahé lôn. Kon tanggai geutuléh. Peue cit, lahé lôn meusigoe ngon Céh aneuëk keubeue jagat. Kiban tatanda nyan, sigoe ngon Céh aneuëk keubeue jagat. Berarti meuikot-ikot lah. Aléh awai lahé aneuëk keubeue dudoe lahé lôn, aléh lahé lôn dudoe lahé aneuëk keubeue. Nah. Artinya, ureuëng jameun nyan nyang peunteng geuh geutuléh ilée. Keu masalah tanggai paih nyoe hana. Nyan sejarah udeb geutanyoe. Leubeh-leubeh nyoe cerita jameun, artinya, untuk ngat bék gadôh sejarah, semuanya tercatat. Dalam Al-Quran tercatat. Lé para ulama tafsir, mereka tahu yang bahwa ini persis terjadi dan benar-benar terjadi hakul yakin. Cuman tanggal dan kepastian itu ada yang berbeda pendapat. Geutanyoe bukan mencari perbezaan, tetapi membenarkan kejadian itu ada. Isra Mi'raj. Entak ngon singoh teungku mantong dawa, malam pu Isra Mi'raj na. Cuman nyang jeuet keu masalah, na nyang peugah terjadi Isra Mi'raj Rabiul Awal. Peue buleuen Isra Mi'raj? Rabiul Awal. Meunyoe lôn malam nyoe lôn peugah bak droeneuh Isra Mi'raj terjadi Rabiul Awal, pasti droeneuh sepakat, Abiya ka sisat. Ka geubalek Isra Mi'raj, ka kon di buleuen Rajab. Tapi nyang meutuléh lagée nyan. Pendapat yang kuat, Isra dan Mi'raj itu terjadi dalam buleuen Rajab. Nyan sepakat ulama, tapi ada ulama yang mengikuti masalah kelahiran. Dai gobnyan na alasan droe geuh. Uroe Senin, malam Senin, Allah muliakan kekasihnya. Soe? Nabi Muhammad. Uroe Jumaat, malam Jumaat, Allah Ta'ala muliakan ciptaan pertamanya, yaitu Nabi Allah Adam. Uroe Sabtu beserta malam Sabtu, Allah memuliakan Nabi Musa sebagai kalamnya. Hari Minggu, malam Minggu, Allah Ta'ala telah memuliakan ruhnya, yaitu ruhillah Nabi Isa alaihi salam. Malam Keumis, Allah Taala peumulia Nabi Ibrahim beserta keluarganya. Untuk Nabi Muhammad berarti Isnin. Nabi neubeurangkat segala sesuatu, Nabi neumulai jih bak uroe Senin. Ha. Cuman na nyang peugah Isra dan Mi'raj kan Senin, malam Jumat. Tho keuneuk peuteupat mai, bak tho teuntèe. Ha, ata nyan hana meudawa, Bu. Ha, hana geuyue meudawa lé geutanyoe intan nyan. Yang jelas, itu adalah yang namanya kisah. Yang penting, kisah nyoe sesuai dengan Al-Quran, sesuai dengan hadis, bèk sampai jeuet keu kisah lagèe kisah Israiliyat. Teuh kisah Israiliyat, lagèe kisah nyang dipeugah lé awak Israel nyang diputarbalikkan fakta kejadian. Jak peugah Nabi Yakub buta. Hana buta Nabi Yakub. Geutanyoe kan na tadeungoe lam seujarah hai geupeugah-peugah lé teungku nyang peugah. Teuma teungku nyan pakon meunan geupeugah nyan benteng bak lôn, lôn hana peugah. Geutanyoe bak ureueng peugah. Ha, geupeugah Nabi Yakub buta sampai buta mata. Pakon buta mata Nabi Yakub? Karena geuklik gadôh Nabi Yusuf. Trok bak tingkat mata gobnyan buta. Hai syedara meutuwah, meunyoe taiktikeuet Nabi Yakub buta, reuloh iman teuh. Walaupun Nabi Yakub nyan kon nabi geutanyoe, mengingkari sifat kamalat, sifat keselamatan yang ada pada rasul-rasul itu wajib. Siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Wajib. Dan geutanyoe wajib taakui nyang bahwa bak Nabi hana kekurangan, termasuk sifat kekurangan nyang na, penyakit supak, penyakit budok, penyakit buta. Hana mungkin Allah Taala geuangkat rasul nyang buta. Na ureueng peugah, Nabi Yakub awai hana buta. Dudoe geujok cobaan lé Allah Taala sampai buta, hanjeuet buta bak Nabi. Man peue cit Nabi Daud, Nabi Yakub sering that neumoe, mata neumeulabah-labah. Meunyoe bahasa tanyoe muboh leuek, deuh-deuh. Karena brat that neuklik, sehingga meuri leulah mata. Hana buta. Meunyoe dalam cerita Israiliyat, dipeugah buta bibit. Oleh nyan na lom tho nyang sakét brat, Nabi Ayub. Peugah dalam sejarah Nabi Ayub sakét nyan abéh asoe ipajoh lé ulat, duroh sikrek-krek, nyang na tinggai Nabi Ayub tok até ngon lidah. Udeb teungku ureueng. Nyan tanyoe tadeungoe kan hayu teuh, ya Allah Rabbi, kok brat cobaan keu Nabi Ayub nyan. Sampai abéh asoe rhot tuleueng-tuleueng, tinggai até ngon lidah. Pat iduek. Pakon lalée teuh bak tadeungoe tanyoe. Teuma teungku pih meunan geupeugah. Ai ka silap teungku, ka bèk silap geutanyoe. Mana jeuet silap bandum. Di teungku sidroe geutanyoe ramé-ramé. Lagèe seumayang jamaah cit. Teusilap teungku imum, man jamaah silap. Saboh seumeujid ureueng silap bandum. Ka teungku imum silap geubaca Fatihah. Teungku imum tuwoe geubaca kunut. Di teungku imum tuwoe geubaca tahiyat awai. Man saboh seumeujid silap teuh. Meunyoe beutôi bagi Nabi Ayub na sakét. Tapi meunyoe trok bak tingkat duroh tuleueng, gadôh asoe ipajoh lé ulat, ipajoh aneuk-aneuk mata, ipajoh peue-peue nyang na geupeugah, nyang na tinggai bak tuboh Nabi Ayub, lidah ngon até. Allah ikheun lé lidah, Allah ikheun lé até. Pruet hana lé ka abéh ipajoh lé ulat. Mana udeb ureueng nyan? Han, Bu. Nyan cerita Israiliyat, artinya cerita yang diputarbalikkan fakta. Meunyoe tanyoe hana jeuli, geutanyoe hana hati-hati, awak Israel nyan ineuk balek cerita Nabi Muhammad. Nyoe ka padum-padum geu Yahudi-Yahudi nyoe geu. Ha, ineuk peugöt karikatur Rasulullah. Itu tak boleh. Maka geutanyoe ureueng Islam bèk lalée. Ya. Ka. Nabi geutanyoe sithon 7 buleuen, artinya leubeh kureueng 17 buleuen. Na nyang peugah leubeh 3 uroe. 17 buleuen tamah 3 uroe. Nyoe bak 3 uroe nyoe, nyoe ata ureueng tamah. Ha, i gobnyan versi nyang gobnyan deungoe lagèe nyoe. Allah Taala neupeutreun ayat balek teuntang beurita Unani, beurita dalam Al-Quran bak masalah kiblat. Bak masalah kiblat dudoe balek lom keu Masjidil Haram, awai-awai baroe jih, awai. Kiblat ureuëng Islam memang Ka'bah dari masa Nabi Allah Ibrahim. Nabi geutanyoe jauh sebelum salat itu diwajibkan, salat lima waktu diwajibkan, Jibril telah turun ke dunia untuk neujak jok hadiah Allah kepada Nabi Muhammad sembahyang dua rakaat. Keu pribadi droeneuh, pribadi Rasulullah, nyan sampai Nabi dalam sejarah, Nabi neupeugah keunan na seumayang. Seumayang peue Nabi na seumayang? Maghrib, Isya, peue suboh? Hana watée-watée. Asai Nabi na seumayang tetap dua rakaat. Pertama sekali Nabi na seumayang, bak thon nubuah Nabi, ban-ban Jibril neuangkat di ateueh peurintah Allah neujak jok wahyu di Gua Hira. Ha, hana treb lheueh nyan Jibril ka geupeurunoe seumayang keu Rasulullah. Nabi watée nyan hana geutanyoe wudhu. Nyan mantong Siti Khadijah dalam sejarah, mantong Siti Khadijah. Bak saboh uroe, Nabi geutanyoe neumé lé Jibril bak salah saboh bukét nyang na di Meukah. Bak bukét teuh hana meutuléh, neupeuék ateueh bukét, hana ié ateueh bukét nyan. Neubeudôh Jibril, neudong di sampéng Rasulullah, neupeugét gaki Jibril lagée nyoe. Neupeudong tumét, neuwéng tumét. Watée neuwéng tumét Jibril, neupeugrak tumét, ipeu ié. Neubeudôh Jibril neumeuwudhu ngon ié, ié mata ié nyoe. Ha, peue mantong ié nyan pun hana lé, hana soe tupat lé. Nyan dalam sejarah, nyan tertulis berita sahih. Ha, neupeurunoe Rasulullah untuk berwudhu. Dudoe Nabi neutreun dari sinan, neumeurumpok ngon Siti Khadijah, neupeurunoe tueng seumayang. Ha, neupeurunoe cara bersuci. Sabab suci, kesucian nyang na bak nabi-nabi nyoe wajéb. Ha, geutanyoe kon sunat tueng seumayang, kecuali wajéb tueng seumayang, até taneuk ibadat nyang wajéb. Bak nabi-nabi nyang sunat bak geutanyoe, bak nabi wajéb mandum. Bék tapeugah nabi mangat. Mangat keudeh meunyo jeuet keu rasul lah, na istimewa, istimewa. Ha, singgu. Tahajud bak geutanyoe sunat, bak nabi wajéb. Nyang sunat keu geutanyoe nyan geupeuwajéb lé Allah Taala keu Nabi. Nyan keuh nyan geupeugah cobaan para nabi itu besar. Artinya, tugas nyang neupeubuet lé rasul nyoe terlalu berat. Ka awai ka Nabi neuseumayang dua rakaat. Lheueh Isra Mi'raj, barô seumayang limong boh watée. Lheueh neupeurunoe lé Jibril dua lhée uroe, kon ka wajéb kamoe, ho neuhadab Nabi. Hadapan pertama neuyue hadab u Masjidil Aqsa. Apa alasannya? Pakon geubalek? Nyan terjadi kejadian dalam buleuen Rajab. Nah, Nabi treun Isra Mi'raj, sigohlom itamong Sya'ban, Jibril neupeugah, "Hadab keudeh, peurintah Allah." Dan dalam Al-Quran bak surat Al-Baqarah, meunyo hana salah lôn ayat 143 lé. Meunyo salah lôn lakée meu'ah, bak surat Al-Baqarah, Allah Taala membicarakan tentang punan, meunyo bahasa ureuëng nyoe peue kan hana sreuk, hana nyaman. Ha, jadi Rasulullah nyoe punan ni keuneuk teumanyong hana jeuet. Ka keuh lagée peurintah karena Nabi. Karena peurintah Allah Taala, dihadap keudeh Baitul Maqdis, ka keuh Baitul Maqdis. Tapi Nabi lheueh na seumayang, Nabi teuh meudoa teutap keudeh. Neutangah u langét. Rasulullah selalu melihat ke langit. Wa qad nara dalam Al-Quran, sungguh kami telah melihat gelagatmu, kelakuanmu, wahai Muhammad. Engkau selalu menadahkan mukamu ke langit. Kami tahu yang bahwa kamu itu bertanya di dalam hatimu, kenapa mesti menghadap ke sana? Kenapa enggak menghadap ke Ka'bah? Ma Nabi hana neuteumanyong, na neuteumanyong bak Jibril. Ah, Jibril, na ci tanyong bak Allah Taala kan, pakon lé seumayang hadab keudeh u Baitul Maqdis? Peue geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, hana beuhe lôn." Hai, pakon hana beuhe kan tanyong ju. Bai gata pakon hana tanyong. Lôn hana kujeuet, sama si dua ada. Lôn hana kujeuet si. Kan teungeut tanyong-tanyong. Tanyong jeuet le that manyang. Ka geuyiem lom Rasulullah. Hana tanyong-tanyong tangah keudeh. Nyan ureuëng-ureuëng mukmin ka keuneuk pakat lé Nabi keudeh. Kenapa? Karena yang Rasulullah hadapi pertama sekali adalah kaum Yahudi. Yahudi Mekah. Jadi kaum Yahudi yang Nabi hadapi nyoe, awak Yahudi keudeh gambah Baitul Maqdis. Memang keunan neuyue lé Allah Taala. Pajan le lewat para nabi-nabi awai, teuh masa Nabi Ibrahim tetap Ka'bah. Ha, bak masa nyan awak Bani Israel nyan kan awak umat Nabi Musa, umat Nabi Daud. Ha, umat ureuëng nyan. Dan ureuëng nyan pih kon ureuëng lam kawasan nyoe. Jadi, 'oh watée pakat seumahyang, supaya ngat nyaman. Meunyoe teukeudi Nabi neupakat seumahyang, keu langsong keunoe, nyan dawa leubeh raya bak awai. Padum geuplueng Rasulullah. Yang paling menyedihkan Rasulullah di saat meninggalkan kampung halaman sementara, mengharapkan bantuan ada saudara, mengharapkan bantuan saudara di nanggroe Taif. Itu sangat menyayat hati, sedih. Trok bak tingkat hai lam sejarah nyang irhom Nabi na i Taif. Hawa tukang peurintah irhom. Manusia nyang saboh nek. Abdul Muttalib na syara di Taif. Bani Saqif. Meunyoe ureuëng Mekah, Banu Hasyim, Banu Muttalib. Óh lheueh nyan Adnan nyang saboh nek ngon Rasulullah. Ideh di Taif na Bani Saqif. Bani Saqif nyan na aneuëk pembesar-pembesar, para pimpinan-pimpinan Taif. Nyan aneuëk-aneuëk nyan keuh nyang berkuasa. Watée Nabi ka jeuet keu rasul, awaknyan ka jimat tampok pimpinan di nanggroe Taif. Merekalah yang mengajak para masyarakat Taif untuk melempari Rasulullah, jak rhom Nabi buet awaknyan beserta untuk melempar dengan batu sahabat Rasulullah nyang neusayang lé Nabi, yaitu Zaid bin Harisah. Dua Nabi neujak. Ngon tapak angku, kon ngon gaki. Keupeue kon ngon kuda, ngon tapak, meusilop that. 3 hari 3 malam perjalanan mendaki gunung bebatuan. Cadas-cadas that batu. Tangieng teungku han tajeuet jak, meutanyoe han tajeuet meujak, pih han tajeuet meujak. Nabi nyang teuneujak meunoe-meunoe neujak. Ha, jadi lagée angka Z jalan. Sabab meuteukeudi treun bukét hana umpat umat kan treun keudeh ilée. Óh lheueh nyan umet keunoe treun keudeh. Jiôh. 3 uroe 3 malam. Trok u nanggroe Taif kon keubahagiaan nyang Nabi reumpok tapi ipoh. Hana tertulis dalam sejarah seorang pun yang mengasih makan untuk Rasulullah. Bèk ilée tapeugah yue istirahat bak rumoh nyang normal, meu-ie saboh glah hana soe taba. Ho-ho nyang neujak Nabi caci maki teunak ikeu meurang-meurang kapeue. Nyan awak Taif nyan trok bak tingkat ipeugah, "Meunyoe droe keuh Muhammad beutôi jeuet keu Nabi, nyoe singoh kujak keudéh u Makkah kuphok Ka'bah." Nyan ban muéh. Nyan saboh tukang kheun nyan, syara geuh, syara ayah. Nabi neugeusuek dada. Lhée boh syara ban lhée droe lawan Nabi. Teubiet inan keuh ipoh, diusé. Neumohon lé Rasulullah, meunyoe ka hana tueng lôn, bèk hana peue-peue, tapi bèk neupeugah-peugah u Makkah lôn na kujak keunoe. Gohlom geutham lé Nabi awai peugah. Peugah bak Abu Lahab deh. Peugah bak Abu Jahai. Awaknyan keunoe nanggroe Taif sering nyang mé-mé. Nah, ya jijak kupi lah. Ya geutanyoe rilek-rilek udah kengon, sabab nanggroe Taif nyan nanggroe lupi ya. Nanggroe istirahat. Meunyoe uroe nyoe siknan ju Darul Muluk. Rumah istirahat para raja-raja. Ka, sidroe sagai ureuëng tamong Islam nyang na i Taif. Nyan pih kon awak Taif, awak Irak, awak gampông Nabi Nuh. Nabi Yunus nyang dalam sejarah geutanyoe iut lé eungkôt keunan. Nyan awak gampông Nabi Nuh jameun. Nabi Yunus, i gobnyan gampông di Irak. Di Ninawa. Nan gampông keulahiran Nabi Yunus, Ninawa. Meusidroe na soe teupeue lé, ribuan tahun nyang lalu. Lé awak nyoe, nyoe awak Irak nyang keurija bak ureuëng Taif, karena ideungoe Nabi neuteuoh sejarah tentang Nabi Yunus, akhirnya dia beriman. Woe inan Nabi nyang na makanan hari ke-10. Nyan keuh boh anggor ata imeuseudeukah lé gob, lé kafé nyang na i Taif. Sayang i keu Nabi karena ka meudarah-darah, ijok boh anggor saboh tangki. Nyoe lôn peugah tanyoe ngat rasa geutanyoe. Tapi meunyo hana tangieng keudroe ateueh daerah nyan, han gét meunyum. Inan Nabi neuklik. Neuklik neumeudoa bak Allah. Nyang taneuk peugah pu, nyoe lôn ka lôn peugah sejarah tok. Belajarlah, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Semuanya tacok iktibar, tacok pelajaran. Rasulullah sangat bersabar. Watée beungéh malaikat, Nabi teutap neutham, bék neuancam. Ya Allah, bék neuadeueb. Ya Allah, ilôn adak maté ilôn, meunyo bahasa gata doa Nabi, "Ya Allah, ke mana lagi akan Engkau serahkan daku, kepada musuhku ataupun kepada siapa, aku enggak tahu. Ya Allah, lôn teutap lôn teurimong sakét barangkaban sakét, nyang penting Droeneuh, ya Allah, beuridha keu lôn. Bék beungéh neuh, ya Allah. Ilôn barangkahon yue jak lôn jak, nyang agama nyoe lôn peujuang." Beudôh Nabi woe Meukah, lheueh neupajoh boh kurma, boh anggor gob seudeukah nyan, woe keudeh u Meukah, neulakée peulindungan, jak seumahyang lom dua rakaat. Hana treb lheueh nyan teujadi Isra Mi'raj. Lheueh teujadi Isra Mi'raj, Nabi ka neupeurintah lé Allah Taala wajéb seumahyang beuseurta umat. Watée Nabi neupakat hadap keudeh, aman. Artinya nyang seulamat-seulamat iman, nyang hana murtad ngon beurita Nabi Isra Mi'raj, aman. Tapi ureuëng nyang kon Yahudi, hana aman nyan. Nan teupeue tudoh Rasulullah. Imaman jeulaih di awaknyan. Awaknyan ikheun Nabi. Dah awaknyan awak Yahudi. Berarti Nabi nyang ka lheueh neupeugah droen kan bangsa Yahudi, tapi Nabi tidak pernah bersuku-suku. Hana geupeubeda-beda lé Rasulullah. Tapi dicap Nabi nyoe awak Yahudi nyoe. Di awak Yahudi sendiri ragu, "Woi, ka Muhammad kiban lé la peugosa. Ka peugah droe keu kon awak lôn, tapi kah ka hadap keudeh." Nabi serba salah. Nyoe ileumèe geutanyoe nan teupeue. Ada waktu kita jangan salah menilai dulu. Nabi neumeungon ngon awak nyoe di ateueh peurintah Allah, walaupun Nabi hana aman. Menyamar, bergabung sementara, sambil menunggu perintah selanjutnya. Nyoe segala sesuatu lagée nyan. Semoga ureuëng droen paham nyang lôn peugah. Bék kupeutrang that, teungku nyoe ka toe kampanye, tabang daleh-daleh. Harus mengerti deh. Apa sebenarnya? Semuanya punya sejarah, na latar belakang. Óh watée dudoe, óh watée Nabi neuhadap keu keudeh, ka sithon 7 buleuen, dudoe Nabi neupakat teuhadap keunoe, treun ayat, "Fa iza kharajta, fawalli wajhaka ila syatril masjidil haram." Idhot lom Rasulullah, "Muhammad, bék lé lab tanyoe hanjeuet. Uroe nyan keudeh nyoe ka keunoe. Nyoe keu nyoe ho lom ka peuleumah." Nabi neuseuôt, "Nyoe peurintah Allah." Nyan nyang tukang tudoh Nabi lagée nyan awak munafék. Orang beriman dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah lom, "Wa ja'alna ummatan wasitatan." Aku menjadikan umatmu Muhammad adalah orang yang adil dan bijaksana. Ureuëng-ureuëng nyang benar-benar beriman, walaupun gobnyan ka sithon 7 buleuen ka hadap keu Baitul Maqdis, mereka tetap aman watée geujak lé Nabi untuk menghadap Ka'bah. Hadirin muslimin yang dirahmati Allah, pahamilah, bulan Sya'ban adalah bulan besar, bulan penentuan arah kiblat. Hah? Buleuen Sya'ban, buleuen upah kiblat. Buleuen Sya'ban. Buleuen Sya'ban, buleuen kehormatan yang Allah Taala akui kehormatan itu kepada baginda Nabi Muhammad dalam Al-Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi," hingga dengan akhir. Dan di antara hadis tentang kemuliaan selawat, Nabi neupeugah, "Man akhta'a salawata alayya faqad akhta'a tariqal ilal jannah." Siapa saja yang malas bersalawat kepadaku, tersalah makna jih. "Faman akhta'a salawata alayya faqad akhta'a tariqa ilal jannah." Neuôi makna dalam tafsiran, dalam tafsiran akhta bukan tersalah. Peue cit, "Man nasiya salawata alayya faqad nasiya tariqa ilal jannah." Siapa saja umatku yang malas, yang lupa bersalawat kepadaku, artinya tidak mau bersalawat, bahkan dengan bahasa macam-macam lah. Nah, hanjeuet pulan, hanjeuet nyoe, hanjeuet jih. Lagée na lam Quran mantong, lagée pulan, lagée pulen. Bék tamah meunoe, bék tamah meudeh. Salawat itu tidak pernah terlarang dengan bahasa apapun. Karena para sahabat-sahabat jameun nyan thala'al badru alaina, hana goe geutham lé Nabi. Watée Nabi trok dari Meukah u Madinah, awak kaum Ansar awak Madinah kan geudong ramé-ramé. Sigohlom teujadi peumbangunan Masjid Quba. Kan peunoh inong agam tuha muda bak jalan, jak sambot Rasulullah. Sambot Nabi deungon bahasa, "Thala'al badru alaina." Nyan kan pujian. Hana goe neutham lé Nabi. Man óh watée ka iwoe awak carông-carông lawét nyoe, lagée-lagée hina meurumpok ngon Jibril malam meurawai, droe nyan hireuen ku. Beuhôi keudeh bak ipeugah. Meuri ju hana jeuet sapeue gob. Tantang na wahyu barô. Meunyoe kon lagée nyan nyang ka pakat balek ayat. Hana pakat balek, Teungku. Meunyoe andai kata Allah Taala nyoe langét gara-gara ayat "Innar Rahmana 'alal 'arsyistawa", tolong jelaskan supaya kami orang awam bisa paham. Ka meunan tanyoe kan hak tateumanyong. Beutôi Allah Taala i langét? Hai na lam Quran, "Innar Rahmana 'alal 'arsyistawa", sesungguhnya Allah di atas aras, ada Ia bersemayam Ia, dengan makna apapun lah. Pokok jih peugah Allah Taala idéh bak aras. Man ayat "Aina ma takunu akun"? Di mana pun kamu berada, maka aku di situ. Nyoe peue makna nyoe? Ho tamé. Allah Taala hana jadeh lé langét gob. Artinya dalam Al-Quran na surat, na ayat geuboh nan dengan ayat mutasyabihat. Arti ayat mutasyabihat, yang pemahamannya seolah-olah pada kita makhluk ada sesuatu yang ada pada Allah, kita juga punya. Nyoe geukheun mutasyabihat. Lagée na lam Quran, yadun kana, yadullah. Yadullah fauqa yadil abdi. Tangan Allah di atas tangan makhluk. Hanjeuet kheun tangan Allah. Peue cit yadun nyan geuboh makna deungon kon jaroe. Putra cit, qudratullah. Kekuasaan Allah. Artinya, Allah lebih berkuasa daripada manusia. Allah lebih berkuasa daripada makhluk. Nyoe geukheun ayat nyang payah takwil. Maka bék barang-barang gaho. Nabi neukheun, barang kasoe mantong nyang han tem meuseulaweuet keu lôn, nyoe meuwét-wét lam donya nyoe hana meuho tajô beuh. I donya hana meupat jalan syeuruga, uroe kiamat teuh hana meu'oh saoe. Siapa yang lupa bersalawat kepadaku, maka dia tidak akan pernah tahu jalan menuju dalam syurga. Allah sendiri bersalawat kepada Nabi, kenapa kita tidak? Maka kesimpulannya, selawat apapun boleh. Nyang gét kan, lagée seulaweuet lam seumayang yue tabaca. Teuta seumayang, teuta meuseulaweuet luwa, seulaweuet nyan dak. Seulaweuet Ibrahimiyah itu. Artinya seulaweuet nyang na teusebut nama Nabi Ibrahim. Seulaweuet lam seumayang bak doa tahiyat nyan. Seulaweuet nyan dak. Padum goe takheun hana geuyue bileueng. Karena rasa rindu tanyoe kepada Rasulullah nampak daripada nilai salawat. Makanya salawat nyoe kan sumber keberkatan, peugah. Kesimpulannya, bulan Sya'ban kon buleuen nyang memang hana keumuliaan sapeue. Geutanyoe ka meuribée thon taseumayang teuhadap Ka'bah, itu terjadi perintah dalam bulan Sya'ban. Berarti, meunyoe taneuk cok keu ilmu hikmah, Allah memberikan salat tepat pada Isra dan pada bulan Rajab. Allah membenarkan kiblat, ke arah mana kamu akan salat, neupeuteupat lé Allah Taala dalam buleuen Sya'ban. Di depan ini ada Ramadan. Maka beribadahlah. Perbanyakkan nilai-nilai ibadah dalam buleuen Ramadan dan juga buleuen-buleuen laén. Memang, tanyoe han geubi peuleubeh buleuen tertentu, tapi ibadat dalam buleuen tertentu Allah Taala peugah dalam Al-Quran. Nyoe keu geutanyoe nyoe na nisfu Sya'ban. Apa itu nisfu Sya'ban? Nabi, watée neutanyong lé sahabat, Nabi teuh malam nisfu Sya'ban nyoe Nabi hana na éh-éh. Bahkan kan buleuen Sya'ban tok Nabi hana na éh. Meunyoe kheun Siti Aisyah, watée Nabi ka wafeuet, Nabi ka meuninggai, ka lheueh teumiyueb, neujak Jibril, neujak Aisyah neujak dong bak kuburan Rasulullah. Ha, habéh neubayang lé Siti Aisyah sambilan menangis. Di saat beliau hampir menziarahi Rasulullah, selalu itu yang beliau ucapkan. Wahai manusia agung, wahai manusia yang tak pernah tidur di atas kasur, engkau hanya menyukai dipan biasa. Wahai manusia yang engkau begitu mulia, sangat jarang engkau merasakan kekenyangan, tetapi aku sebagai saksi di hadapan Tuhan, kamu lebih banyak lapar daripada kenyang. Wahai manusia yang hari dan malam engkau habiskan hanya untuk mengingat Allah dan memperjuangkan perintah-Nya, sangat jarang aku melihat engkau tidur malam. Nyoe kepribadian nyang na bak Rasulullah, Siti Aisyah nyang kalon. Leubeh-leubeh bak malam 15 Syakban. Watée geutanyong lé para sahabat, "Pakon ya Rasulullah droen lam buleuen Syakban neupuasa sabe-sabe?" Bak buleuen Syakban Nabi hana geupreh puasa meusiuroe. "Pakon ya Rasulullah?" Neujaweueb lé Nabi, "Tahukah kalian, bulan Syakban adalah bulan penutupan. Allah akan menerima semua amal yang dilakukan oleh manusia pada ini bulan. Aku kepingin Allah menutup buku amalanku dalam keadaan aku berpuasa." Makanya itu nyang geusunatkan. Ka han ék bandum-bandum, uroe 13, uroe 14, uroe 15 tapuasa. Uroe 16 geuyue puasa lom meunyoe ék, mulai buku barô. Nyan meunyoe ureuëng hana teungoh deungoe, berarti lagée ureuëng meukat. Ha, nyan ulok-ulok. Ha, nyan bahasa nyan beda tapeureumeun na. Ureuëng peugah haba keu sapeue nyan beda peureumeun. Maka ingat, nyoe geutanyoe nyoe, nyoe nyang taduek-duek nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe calon-calon ahli tarawih ukeue. Insya Allah. Tameudoa bak Allah Taala, "Wa ballighna Ramadana." Neupeutrok kamoe, ya Allah Taala, dalam bulan Ramadan. Ha, jadi, tailah daya, taperbanyakkan amalan-amalan kebajikan, apapun boleh. Perbanyakkan sedekah. Walaupun 1000 perak. Ha, meureumpok ureuëng jak mita sedekah, hana geukheun jaroe keu geutanyoe neuhôi. Teungku neudang lé. Deuh ingieng lé ureuëng hana urusan. Mai peugah jok seudeukah hana ingieng lé ureuëng gob, hana peue-peue sira tapeurunoe ureuëng laén. Nyoe ureuëng mita seudeukah jok. Sira tapeugah bak gob. Ha, nyoe geuh nyoe ureuëng meukarat bantu siat. Ha, karena mandum nyan akan ada balasan fid dunya wal akhirah. Semoga nyang tapeugah nyoe jeuet keupada gambaran geutanyoe bacut sapo, geutanyoe bergerak untuk mengamalkan memuliakan bulan Sya'ban. Meunyoe geutanyoe bit tainginkan tapeumulia bulan Sya'ban, Allah Taala juga akan geupeumulia geutanyoe dengan buleuen-buleuen nyang laén sebagaimana nama Sya'ban. Apa itu Sya'ban? Sya'bun. Apa itu Sya'bun? Bercabang. Artinya banyak cabang kebajikan dalam bulan Sya'ban. Semoga Allah ganda-gandakan kebaikan geutanyoe, Allah peumeu'ah kesalahan geutanyoe, Allah ridhakan kepada geutanyoe perjalanan udeb, dan beu Allah Taala peuampon bandum salah tanyoe dan salah ureuëng syik geutanyoe, dan ubena salah nyang pernah geulakukan lé syedara-syedara geutanyoe. Lam buleuen Sya'ban teungku neupeugah bék teujadi utang. Pajan tapeugah biya, paleng kureueng neupeugah suboh sigoe, meugrib sigoe. Putra lôn peugah, neupeugah sidroe aneuk. Lam até neujeuet ataupun neukheun ngon basa Aceh pih jeuet. Ya Allah, beurangkasoe mantong makhluk Droen nyang meudosa jih ngon Droen gara-gara lôn, lôn hana kuturi jih, ya Allah. Kalau benar dia bersalah, maafkan kesalahannya. Tapi kalau aku yang salah, maafkan kesalahanku, ya Allah. Tambahkan pahala kepadanya. Ék-ék nyang meunan. Meuhai ék keu umat Nabi Muhammad, artinya gohlom geuh beutôi. Nabi ka nyang geumeunoe. Nabi hana pernah geupeurunoe deundam keu geutanyoe. Nabi hana pernah geupeurunoe tanyoe meupaké. Beurangkasoe mantong nyang ka ipeusakét lôn, ya Allah, ka lôn peumeu'ah, neupeumeu'ah mandum, ya Allah. Meunyoe jih dipeusakét lôn kareuna salah lôn, neupeumeu'ah desya jih, neupeumeu'ah desya lôn. Meunyoe jih dipeusakét lôn memang gara-gara salah lôn, ya Allah. Jih ikheun keu lôn gara-gara memang lôn salah, neupeumeu'ah lôn, ya Allah, neutamah pahala keu jih. Nyan ban doa Rasulullah, nyan ban doa para sahabat, meunan nyang ka lheueh geuajari lé Rasulullah untuk para sahabat, dan ata nyan beu ék taikuti lé geutanyoe. Insya Allah, pelan pasti, pasti akan ada titik ukurnya dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Ha, nyoe lôn tuan lakée meu'ah beurayeuk that. Karena ka padum-padum goe janji tanyoe hana trok-trok. Nyang tiga uroe nyan longsor. Tiga treuk ipeungon ulée ujeuen. Ha, hai beda peugah ipeungon. Ha, teuka dudoe ka han deuh tangieng lé jalan. Keuheundak Allah Taala lagée nyan ka payah dong bak jalan. Oleh nyan na beuet ikeu nyan lom, até teungoh reuloh tutoe Indra Pungkuhut. Tutoe Samahani, Indrapuri. Ha, teungoh iplah-plah jalan, teungoh iplah-plah tutoe. Ka macet inan. Ha, jeuem karab maghrib lôn mantong teulimong. Boh kiban taneuk karat keucuali na sayeuep teuh. Ha, jadi nyoe kendala-kendala nyoe lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Ha, nyoe wadah ék, tapeuék-peuék, tapaksa-paksa. Bék sampai nak pike lé ureuëng droe sang nyoe hana lé. Nyoe ka meutai geutanyoe hana kabar sapeue. Insya Allah, meunyo sehat neubri lé Allah, na lôn inoe gohlom meuninggai lôn, meunyo akhé lôn, lôn. Ha, sabab nyan amanah pribadi-pribadi teuh. Ha, semoga beristiqamah. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. إن الله وملائكته يصلون.